os oes rhywun yn cynnig diod o lath i chi, byddech chi siŵr o fod yn cymryd yn gyniatawol mae llaeth buwch oedd yn y gwydr, ond nid felly mai yma ger Bryn Offnant yng Ngheredigion. Fferm 5 o erwau yw Glynmelyn ar gyrion y pentre. Daeth y Geifr yma tua 10 mlynedd ar 20 yn ôl. Wel, gwedwch ni pam dechreuoch chi gadw'r holl Geifr yma? Crwt bach dy i Benji. Oedd e'n cael asma, eczma, eitha wael, ffili anadlu yna ar cyfan. So, o'n i wedi cadw gafrod o blaen, a wedys i'r Thorraeg, reit, mi eisiau sorto rhywbeth. So ni'n gallu cadw wneud y moddion mae'r plant fe trwy'r amser. Gyda ni gafar eto, dechreuon ni ar y llath, a blannodd yr asma dege, a'r eczma wedi gwella lot fyd. Na siwr dechreuodd y cyfan. Dwy oedd chi'n reiddiol? Dwy oedd y plan, ie, ond oedd y wraig eitha cyn ar falle ambell un extra. Mae'r un ddi mynd yn rhywle tu ôl i ni. Dim hon godro yma, oedd hi moyn yr un ddi fyd. Ath e mlaen, a nawr chi'n gweld mae rhyw 24 mae gyd nawr fi'n credu, yn y diwedd. Ac o ran i cadw nhw, pa mor hawdd nhw i'w trin? Ydyn nhw rhywbeth tebyg i ddafad, neu ydyn nhw'n lot fwy o waith? Mae'r magu'r un peth ar dafad mwy neu lai. Mae eisiau gwneud nhw trad nhw'n aml, a gyda faint sydd da ni tu ôl i ni mynd yn nawr, ni'n gwneud trad un o'n nhw, o leia un o'n nhw bob weekend. So mae eisiau da mas, trin i trad nhw, mae eisiau carthu mas. Wrth gwrs ni'n godro dwywaith y dydd, rhan ni'n peth y gwartheg. So, mae dipyn bach o waith wrth nhw gyd. Mae nhw mas bob dydd bod yr hoel allan, neu bod hi dim yn bwrw de. Os bod hi'n bach yn llwyd, mae nhw allan. Mae nhw ar fin mynd mas nawr, fel ni'n gweld. Mae nhw mewn bob nos, dyn nhw ffili derbyn a glaw neu roi fel. Pa brydiau chi'n cadw yn benna? Mae hon, sydd wedi lan y gat, on cyw i ni, hanner Anglo-Newbion i hon, dim un pyr, mae clustau bach yn fach. Mae'r hon Toggenburg, British Toggenburg, brown a gwyn, y stripes. Ond rhan fwyaf nhw rhai gwynion British Sanen wedi ni. Ychydig iawn o laeth gafr sy'n cael ei gynhyrchu yng ngwledydd Prydain, ond mae yna farchnad iddo. Yma yng Glynmelyn mae'r Geifr yn cynhyrchu o ddeiti 20 litr o lath bob dydd, sy'n cael ei werthu drwy siopau lleol. Wedi bod wrthi nawr tua blwyddyn, a dechrau off yn anodd iawn, o'n neb moyn gwybod, chymod yn meddwl, mae stwff drewllyd, ond odi, mae'n pigo lan, mae'r rhaid jyst wedi mynd allan nawr a deliverio llath. Os byddai'n cael ei godro'n lan, a'r anifeiliad yn cadw'n lan, a fel chi'n gweld mewn mynd hyn, bod y lle yn lan, dyle fod dim blas cas arno fe o gwbl. Ydy'r llath yn wahanol i lath buwch o gwbl? Odi, mae'n weddol wahanol. Mae'r butterfats rhywbeth yn debyg. Mae'r braster ynddo fe, mae'n darnau yn llai. A felly, dyw'r hifen dim yn codi'r un peth a llath y buwch. Mae'n lliw yn wahanol. Mae llath buwch eitha melyn yn gallu bod. Mae llath gafar yn gwyn trwy'r amser. Mae llai o carotine ynddo fe. A wedi, sawl gafr chi'n godro yma? Ar hyn o bryd dim ond 6, ond fel welwch chi gynnau, mae rhai o'n nhw'n dod ar rhai bach nawr o fan hir, so byddwn ni lan i tua 15 erbyn dechrau'r haf gobeithio ni. Faint o lath bydd un gafr yn cynhyrchu? Mae rhai gorau yn wneud just dros galwyn, a mae rhai eraill y rhai ifanc wedi ni falle 3/4 galwyn yn dydd, godroi 2 waith y dydd. Ac o ran y llath, ydych chi'n cyffod trin mewn ffordd arbennig o gwbl? Na gen, ni'n gwerthu heb wedi pasteureiso, mae'n dod mewn i'r lle yma, ni'n ffiltro fe i cael gwared o fflwcsi'n bach felly bod wedi mynd mewn erbyn godro. A wedyn ni, mae'n mynd syth mewn i'r boteli a mae'n cael ei rhewi. Ni yn gwerthu e'n ffres, ond wedi rhewi, ni'n gwerthu rhan fwy o'i. Mae'r teulu cyfan yn rhoi help llaw ar y ffarm. Mae'r Geifr yn cael ei bwydo a'i godro ddwywaith y dydd, yn union fel gwartheg. Ac wedi dod nôl o'r ysgol, mae Benji a Jolie yn barod iawn i helpu gyda'r gwaith. Jolie sy'n gyfrifol am y godro, ac mae'n rhaid gwneud bob un yn unigol. Ar ôl ychydig o odro a llaw, mae'n bosib newid i beiriant bach sydd wedi addasu at y pwrpas. Mae'n cymryd rhyw 5 munud i odro bob un. Bod llath gafr yn gwerthu'n dda, mae gan deulu'r Joneses ddefnydd arall i'r llath, sef i gynhyrchu sebon. A mae dy fi arbenigwr yma, sef y fam, Sian, a'r merched. Pa mor anodd i'w wei gynhyrchu'r sebon? Hyd yn hyn ni wedi rhoi 3 math o olew, sef palm oil, coconut oil ac olive oil, yn y pan ma a'i toddi nhw. A yn y pan ma ni wedi rhoi'r lai, sef caustic soda, ar llath gafr fan hyn a'i cymysgu nhw.
Felly nawr ni'n mynd i cymysgu'r ddoi gyda gilydd. Ac wrth drin y cynhwysion, mae Cerys a Sian yn gwisgo sbectol mwyn diogelu'r llyged. Ie, troi na ne? Wel, nawr, chi'n mynd i ychwanegu eich additives, sef fan hyn mae da ni facial clay. So, hwn mewn o fe? Ie, mewn o fe. Rhai lliw iddo fe. So bydd hwnna'n dod mas brownie coch. Clai felly yw hwnna? Ie, clai. A wedyn, hwn nesa? Hwn. Rosemary, lavender, essential oils o'r reina. A maen nhw'n rhoi'r arogl iddo fe. Hwn yn aroglu yn hyfryd, so hwn sy'n rhoi'r arogl hyfryd i'r sebon? Ie, na fe. Yr un dda yw'r rooibos teas. A mewn o fe de? Ie, mewn o fe. Gret. Diolch yn fawr. A fi'n credu bod fi wedi troi hwn digon nawr. Beth yw'r cam nesaf? Nawr ni'n mynd i allwys sebon mewn i'r pans bach ma. Ie. A bydd yn seto am ddiwrnod. A wedyn bydd yn barod i dorri. Gret! Swno'n dda i fi. Oes Geifr eto? Wel, oes heb ei odro. Dyma'r un ola am heddi, a thra bod hon yn cael ei godro, dwi am fynd i drio chydig bach o'r sebon. Felly, hwyl i chi am y tro.